Kolosate kianga Paul laikhak bung 1. Chibai bukna. Paul, Pathian deihdan a Khrist Jesu sawltak leh i unaupa Timothi in Kolosa a Khrist a mi siangthoute leh unau muanhuaite kiangah, Pathian i Pa kianga kipan hehpihna leh khamuanna na kiang uah om hen. Kipahthugenna leh thumna. Nou adinga thum gige in Pathian i Toupa Jesu Khrist Pa kiangah kipahthu ka gen uhi. Khrist Jesu na gindan uh leh mi siangthou tengteng tunga itna na neihdan uh ka zak tak ziak un, huai bel nou adinga lametna vana koihkhol a om ziak ahi. Huai lametna tanchin mahmah tuma in tanchin hoih thutak na zata uhi. Huai tanchin hoih tuh khovel tengteng ah a gah a, a gan zel mah bangin na kiang uh a hong tung a, Pathian hehpihna na ngaihkhiak ua na zak ni ua kipanin noumau ah leng gah in a khang zel hi. Huchibangin Epaphras i sikha hihpih ngaihtak laka na zil bang un amah kou sikin Khrist nasempa muanhuai ahi. Aman kha a na itna uh a hon hilh hi. Huaiziakin ka zak ni ua kipan kou leng noute adingin thum leh nget ka tawp kei uhi. Huchia khalam pilna leh theihna tengteng a, a deihlam theihna a hihdam a na hong om theihna ding un, huan nasep hoih chiteng a gah a, Pathian theihna a khang a, ama kipahlam a Toupa adia kilawm a na hin theihna ding un, kipahna toh kithuah thuak hatna leh kuhkalna nei dingin a hatna thupi bang zel a hihhat in hong om un. Vaka mi siangthoute gouluahpih dia hon chingsakpa kiang a kipahthu genin, aman mial thuneihna laka kipan hon suaktasak in, a tapa ittak gam ah a hon kaisak ta hi. Amah ah i tatkhiakna leh khelhnate ngaihdamna i mu hi. Khrist tungnunna, amah muh theihlouh Pathian batpih, thilsiam tengteng a piang masapen ahi. Amah ah bangkim siam ahi a, vana omte leh leia omte, muh theihte leh muh theihlouhte, laltutphahte, thuneihnate, vaihawmnate leh thilhihtheihnate hitaleh bangkim ama siam ahi. Amah ading mah a siam ahi. Amah a huan amah zaw bangteng om ma in leng a om hi. Amah ah bangteng a ding khawm chiat uhi. Amah tuh pumpi saptuam lutang ahi a, bangkim a tungnung pen a hong hih theihna dingin a bulpi misi laka kipan piang masa pen ahi. Amah ah Pathian tangchinna gi tengteng a om pa deihlam tak ahi. Ama cross sisan a lemna bawl in amah ah bangkim amah toh kilemsak a, amah ngei ah lei a thil omte leh vana thil omte leng amah toh a kilemsak ta hi. Huan nou tuma lam in na lungsim uah a melma na hi ua, na thilhih gilou ua amah akipan a khen a om na hi uhi. Himahleh tuin aman amah toh hon kilemsak ta a, a sihna in a pumpi ah amah toh noute a hon kilemsak ta hi. Ama a siangthou gensiat bei leh mohsak theihlouh a hon dinsak theihna dingin kingakna nei a kiptaka om a, tanchin hoih na zak ua lametna akipan a suanmang a omlou a ginna a na om gige peuhmah uleh, huai tanchin hoih vannuai a thilsiam tengteng laka tangkoupih ahi a, kei Paul leng huai na sem dinga bawl ka hi. Paul sepgimna. Nou ziaka tua ka gimthuaknate ah ka kipak hi. Huan a pumpi ziaka Khrist in a gimthuaknate ban zom zel ka hi. Huai tuh saptuam ahi. Nou adinga Pathian nasepna kei kianga piaka om bang zelin huai saptuam nasempa ka hong hita. Pathian thu bukim taka theisak dingin. Huai Pathian thu tuh tangtawn leh a khang a khang akipan a thuguk kisel ahi. Tuin bel mi siangthoute kiangah latsak in a om ta. Amau kiangah Gentailte laka huai thuguk thupina hauhsakna a tamdan Pathian in theihsak a ut him ahi. Huai thuguk tuh Khrist noumau a om thupina lametna pan pen ahi. Michih Khrist a hoihkim a ka piak theihna ding un michih hilhin pilna chiteng a zilsakin a tanchin ka gen zel uhi. Huchibang dingin nakpi taka keimah a a sepsak thahatna tengteng zangin theihtawpin ka sem zel hi.